à gauche, puis tu reculeras sur le coin de la rue d'Aigle. Max a enlevé son banc de bébé quand t'as embarqué. Il a le banc pour son garçon tout le temps avec lui. Ah, oui, oui, oui. Le 4, on s'en va de l'autre bord. En face de. Marchand, de l'autre bord, en face des pompiers. Ouais, Fred? La police qui tombe des bureaux. Ouais. OK, c'est bon. Je vais l'amener jusqu'au coin, là, puis je vais aller dans 2 secondes. Alors, moi, je vais retourner sur le coin de Fillon. J'ai juste un camion. J'ai oublié d'être ici pour ouais, c'est sûr. C'est bon, merci Fred. OK, OK. Tout est rendu compliqué. C'est bon, ça ressemble à ça. Ouais, mais là, je vais aller faire Filion, fait que tu vas me redonner un petit peu de lousse, là. C'est ça, c'est ça. Mais il n'y a pas de trouble. C'est beau, Fred. OK, c'est bon. OK, bien.
tantôt, tu reviendras, là, on va aller remonter, on va aller faire le Filion à partir de ça. OK, pas de trouble, là, je vais rendu ici au coin, on va tourner à gauche, on va aller me revirer. Ah, c'est bon, merci. Engage avec toi, s'il te plaît. Attends, pas pogner la bonne. Ouais, ok, ouais, Fred, tu l'as jammé, mais c'est bon. On va tasser à gauche complètement, là, on va être correct. Là, on rate pour... Yannick. Yannick, t'en as-tu assez ou c'est devant la raquette?